pasti baik teka. Ani ko pas paya ko. Hello dolok. Tahu kaisa kale bari o thana nai tongo. Ke ready ngi tongani ke ready paya ko. Te bara baki bara ngai ready paika. Ke mama phungai kale bari o thangai nai tongdi. Ready mo pore. Mana songkai ready paika. Heke ang khai ready paika ko ruku do kaham kai tui thog yang ngai tongo. Heke ruku do bermai ngai tongo thangani sikang. Dini tangi jani asiri gane kan mani problem khasai simalia rigane baisi ruku do baisi snam jikul paileya. Heke ko mana songkai ready paika te bai song tongo mana songmo. Tab ke thangnai sina. Tab ke jeng ongkha laika para gana se salia iko kheto tui kisa parangi thana nango. Heke jeng dak thangnai tongo. Kale bari o sok paika iko bedi o si hamna naile tonglaika. Heke jeng to bedi nuksina bedi guri maro. Heke slab lakne no phalai mani bahai bo jeng jora wano sok paika iko buri kata. Hapna nai tongo bedi bisingo rang rok sanlai tonglayo. Sungno mana hine hingga selaka hawi thangka. Heke buri batau ka hapka iko. Heke nang nai tongdi ang mai baksa no. Heke beri bai sila ga heke kisa boys engi kaijak mani mo heke beri ni dagi o bojote khorok sano beri saisung no tai bini ke bukuri kulo buskang heke aboni bagi no bono kisa leri bui kaina ni hine tong ni likha heke ko finally taw ke bini kaile panda. Tabo ke ang pikise yang uklong bi unsuri phaika tangke bo powder ok salayo hingke ba under clock ti video khai mani tab khai to be bedi sipuri paika tang matai khulumni na bagai bedi ni ongkhori tulai tongo gana ono ang gana o thangi video swnamoi maliya iko matai bwskang tubu khaborok no tei hingke borok kwbangma bala hingke oi powder rok salayo tamtam rok salayo hingke ang aboni bagui no kisa haksal khai tongka tai ko. Haipano no je mansa phungnani bagui chaitogoi tongo iko matai o tabo hingke o tui rok kliya dokra sakra rok kaibai bai hingke o tui rok lulaiya diba kemo luna nailai tongo ta. Suki bakla khonoknani phaimani obo kisa nayani himani phunukya phone ni ongkori hin sao hingke ba chong iko baire o phai tongpaika aro iko je no sofa nogya da aro hingke chwla bai bwri asuk nai ta chwla ke phaika bwri ke phaiya ko kisa pore phainai bo suki bakla onek pore phaika ang asuk no video phunugui maliya hingke tabo hingke koina no tui tongo koina sok paika tabo borok no je gift rinai riwi mano je ashirwad rinai riwi mano hingke tabo hingke chwng maisano phailika. Hingke ulo nai tongmano hinui maisai paigana hinui swkang maisai paigana hinui phailika ta. Hingke ulo to jesupor nai tongmano haya deba para gana ba hingke maisana rok hingke hor wngtake problem ongo aboni bai current rok phano thangai rinai tamoni gram bo ba current ni kunu guarantee kwrwi haya da hingke nukphuru koprom wngnai mais chalaina rok hingke ba sai paigana hinui phailika ta. Tabo ke chwng mais chai paika haino hai taisai ko borok achukmani jaga phaika photo rok bujaklai tongo kumui khe achukjak bini gana. Baksa photo rok bujaklai tongo mwnaisong baisong kumui ke iko nari chosma thupjak kumui katal bai photo hujaknai hinui tabo khe iko bwri chwla no tisana nai tongkha tei hingke mo hingke chwla no yango to kwlangui thangna jat hingke bai iko tabo nogo tisa naitongo sanja wngkha sanja boride 6:30 7ta mohai time wngkha tabo bai bono tisa naita kumui no iko tabo yagrong bai tisai twlang kha nog bisingo puila ni chimesu phunuk maliya pogoi tongo video swnamnani hingke je mansak iko phunugui no tongo
Tamo hingke nog bisingo tangai borok mwtai rok khulumlainai okra sakra rok no khulumlainai hingke ang chwng sinai da. Kalaibari paikha dolo mo hingke next day o ang chini mani para o ta kheto o bui volleyball thwnglai tongo hingke ba naite tei kisasa video swnamoi tongmani sairik wngoi tongkha saltili lok jora hinui. Tabo hingke chwng nogo thanglai chinai mani para ba bwswk tongnai he da bwrui rok bo kaijak boljak paikha hingke jani jani nogo no thangnani nango egaboni bagui thangnani bagui ang ready wngjak thanglai chinai tamo khe ika chwng lama o ongkhorui paikha nogo thangnani bagui ani logi songbai no gang hai ukologo tongma ba video swnamoi tongjak kata norok no bo kisa phunuk gana hinui. Hingke dolo noro taklai bosoni kalaibari koita thangka sai kwnarini baidi comment rogo hingke ang hingke tabuk bai charta hainama tongo taklai bosoni taito thanglia kwbangma no mix ma khalaikha tamo hingke jora kwrwini bagui. Hingke ani tini ni video umsuk jora no wngsinai next vlog o haino hai ma lainai jotono tata.